Xwedaye kirê tenûrekê hudûdê vê Îranê. Buldu bu qesr û dil ara av ile çûn hatime. Bînerên hêja ez pêşkeşvanê we Ferat Mehmetoğlu ji bernamaya li Bakur vê carê em li bajarê Agirî ne. Em ê ji bo we jiyana Agiriyê û derdorên Agirê û çand û hunera wan, xwarinên wan û her wiha jiyana wan a rojane ji bo we ragînin. Li benda me bin, bînerên hêja bernameyekî xweş û têr û tije li pêşberê we ye. Mamo merheba çawa yî baş î? Navê te bi xêr? Navê min Tahsîn. Kekê Tahsîn. Belê. Tu çi karî dikî? Wele îşê gunda dike çiftçiyê Kîja heywan gund e? Şehîda Balî Xabûrê ye. Balî Xabûrê ye. Ha. Tu ji kînga de karê cotkariyê wan dikî? Ma bû me ne me îşî dikin. Yanî ji zarotiya xwe heta niha. Çend zarokê te hene? Heft hev in. Heft hev in. Xweda emrê wan dirêj bike înşallah. Xêr ji te yê ku îş û kar dike heye? Wele du hebî dixebitin, çine devra dixebitin. Van de îş tune. Diçine bajarê din? Wan Îstenbulê wan de dixebitin. Çi karî dikin li wê? Îşê înşata, şirketa de dixebitin. Ha yani îşê ew jî Asgarî ücret. Asgarî ücretê wan dixebitin. Ku îş hebe dixebitin. Tune be. Tune be. Zizvirin têne malê xwe re boş boş rûdin. Belê. Tu demana xwe çawa dikî, mala xwe çawa dihewînî? Wele we pere ji devre hat em dixwin. Devre nehat xwe re ciyo ser. Ê zehmet e rast e. Em ê heywanek didiyo bifroşin bixwin başka wekî din. Heywan meywanê we hene? Hene. Min li gunda heywanê xwe jî dibîne zed dikin. Ê baş e. Hûn wan difiroşin ya tenê ji bo xwe? Weta ihtiyacî hebe difiroşin. Tune hebe tabii boşine nafiroşin. Belê. Jiyana vê derê çawa ye? Mesela zivistanê ve çawa ye? Wele zivistan me zehmet e. Belê. Berf dikeve îş tune gûş tune xwe re bes û bê bol bol cixarê çay başka başka tişt tune. Wele tu jî rast dibêjî. Çend meh zivistanê ve Wele zivistan me şeş meh. Şeş meh berf cem dimîne. Yani tarşê me dikeve hundir şeş meh hundir de. Belê. Mam Tahsin spas dikim bo te. Ser çav. Ser serê ser çav. Mamo, niha em hatine Agiriyê, em dixwazin pirsa we bikin halê we çawa ye, çawa in baş e? Welle halê me îştin ne, gûştin ne, meydan qapat kiriye, bafirqekî têya çê nake, tiştekî nake, ji xwe re tîne tîvî pereyê boş beredayê xerc dikin, serê riya xerc dike, naxe tiştekî de bafirqek çêkira. Me zana 50 heb vê derê îşî heye, 50 heb nava kayê heye. Here xwe re biketa bafirqa tê de bixebite yek. Îş tune gûş tune em temaşa pirse kirine zekî erê wele. Te berê çi karî dikir? Em he min berê ereba hespa xebitan. Ereba hespa te bixwe. Na ew qedexe kirine nahêlin. Erê wele nahêlin. Belê. Me terk kiriye. Demana xwe çawa dikî? Mala xwe çawa îdare dikî? Wela îdara xwe du roj dixebitim rokî naxebitim. Sê roj rokî dixebitim çar roj naxebitim. Dema dixebitî Îş tune gûş tune. Dema dixebitî çi karî dikî? Wela çime koyê vala dikim, koyê bar dikin. Diçine îşçî heve diçine nava pirîkê mirîkê de dikişînin. Çima to êl didin? Çend zarûyî te hene? Çend zarûyî te hene? Heft zarê me hene. Maşallah Xweda emrê wan dirêj ke inşallah. Ê tu ji bo Agirî çi dibêjî? Ê xwe ez çi bêjim? Bira me re bav qet qerê jê de çêkira. Em tema îro tê de bixebitîn. Ji xwe re çûye. Naxe tiştekî de abîde çûye devê Muradê aniye hatiye hine dar mar çikande wî pereyê tema dixewir boş beredayî. Bira bafirqek çêkira. Bira tiştek çêkira, çimatoyê çêkira, ya ya ar çêkira, yan tiştek çêkira. Em îro tema diya bixebitîn. Ji bo ku gencên vê Erê wele lê mîna gencê bira tema xwe re diya bixebitîn. Ne çana îçerî melmek. Belê. Spas bo te mamo. Merhaba, hûn çawan baş in? Sağ olasın, ser çavir hatine. Ser çav neşî, Xwedê ji we razî be. Navê te bixêr? Navê min Paşa ye. Paşa. Kekê Paşa tu çi karî dikî? Wala ez heywancîtî dikim ama ha memleketê me heywancî dik maalesef vê nexweşî de xilas bû. Sevkiya tune. Em sade heywancîtî dikin yanî. Ay alışverişa heywan em geçim xwe dikin. Gelekî me heye xwe re telefoncî melefoncî işî dike. Maalesef ev ev kirine Heywancîlik perîşan kirine. Çima perîşan e? Mesela çi dibe? Sevkiyat tune. Gixistine rant, gixistine ticaret, gixistine sevkiyatek diçî mesela insanekî te raporek çêdike dünya qepere te disîne. Yani ev memleketekî bêxwî ye, kes lê nabe xwî. Sevkiyat yani şirketên ku bi xwe dikin Na na mesela ez, ez heywanê xwe difiroşim çime meydanê ez ê sevkim ayreten Tên pere dixwazin, were em çêkin. Na teze evin sevkiyat mevkiyat çêbe. Ewa insan, ewa memleketi pê heywancılıqê dizbire. Geçim qaynağı me sade heywancılıqe. Vî memleketî şeş me, heft me em binê berfê dane. Axir pêşiya wî, pêşiya wî insanî vekin. Em jî hiç olmasa idara xwe, çoluk çocuğu xwe vî heywancılıqê ya dikin. Yani geçim qaynağı me tek vî memleketî, borsa vî memleketî heywancılıqe. Ji ber wê jî min taleb dikin ku kar û barê me sivik bikin. Em hez dikin ki yanî barê me sivik be em jî çoluk çocukê xwe re nanek rehet bibin. Başka em ve ewa hanî gündem ez we re jî ayreten spas dikim. Gelek spas. Xwedê îşî belî bîne. Em dema li kolanên Agiriyê digerin me acûran jî dît bi rastî gelek bala min kişand ji ber ku heta niha min bi xwe li Mêrdîn û Amedê cudatir acûran li çi cihekî nedîtibû. Li gor birayê ku ji me re got evan acûra ji gundên Agirî tê vê derê û herwiha bê hormon in yanî eslî û tabiî ne û herwiha em dibînin ku dendikên gula jî hene. Kurd dibêjin dendikê gula dermanê dil a. Herêma me ya hinekî yê alî Batmanê Êlihê ew jî dibêjin dendikên fesadiyê herwiha gulberoj jî ku berê xwe didine tavê û wê wiha em niha dibînin ku ew gulberoj Hatine vê derê wê wana bifiroşin, bibine malê xwe ziwa bikin û dendikan yan jî gulberojan bi kêfxweşî û bi sohbeta bi kar bînin. Silav bira çaway başî? Xwedê te razê Halê we baş inşallah. Şükür Xwedê te razê zaten. Hûn karê böreg û destkarî çêdikin. Tu bi xwe çêdikî? Belê, xwe çêdikim. Hûn çend kes in, çend hoste ne tu yî, çend kes in? Em. Dehe westa vê derê ne, dehe ji jorê ne îmalatê de ne. Belê. Yani cî îmalatê jî li jor e. E, sê qatê sisiyayê. Ew li derê hevîr wana vedikin. Belê. Saet çenda dest bi kar dikin? Saet çenda dest kar dikin? Ew vê derê saet çara de tê vê derê pişirmeyê falan dike. Yedinê jî saet neha de tênê. Qasê ku ez zanim ji bo börek pêwîst e ku destê sibê wan de haziriya we hebe, hevîr hatibe vekirinê çêke û piştî were pijandin ne wisa? Wisa ne. Rojane hûn çend dan dixebitin? Çend dan dixebitin mesela sê zû ez heşta de têmê saet tenê saet deha vê derê me. Berdewam dikî. Heta çenda hûn difiroşin? Piştî nîvro jî berdewam dikin? Piştî nîvro jî piştî nîvro mesela piştî nîvro daha zaf Pîde diçe. Pîde diçe belê. Börek. Serê sibê börek û poça diçe. Hûn börekê Kurda çêdikin, yê bi panîr çêdikin, yê bi qîme çêdikin, wekî din çekê. Su böreği çêdikin, ıspanaklı çêdikin. İzmir boyozu ye, poça heye, açma heye, simit heye. Yani curayê we gelek in, gelek çitên çêdikin. Gelek in. Ji kîngî de çend salan vî karê dikin? Çend sala yaxinê 20 sala em vê işê 20 sala vî karê dikin. Ji bavê we giştê we ya hûn ji çûn fêrî bûn? Yani Kurra pê me ana berê çûne Îstenbolê em jî pey ana çûne Îstenbolê. Hûn ji wê fêrî bûn, hûn hatin welatê xwe û welatê xwe vê karê kir. Belê. Her pîroz be, serkeftî be inşallah. Navê te bixêr? Ferhadam. Tu jî Ferhadî? Ez jî Ferhadim ha. Tu Ferhadî ya Ferhadê? Ferhad. Ez jî Ferhadim, xem neke. Tu çi dikî? Tu jî xwendevanî ya na? Abi em çiftçî ne. Çiftçî, cotkarî wana dikî ya jî karê heywana dikî? Tu jî kar. Şivanî ya na? Şivan işte. Wekî şivan hani. Heywanê we piranî çi ne? Yani golik in, mêşin in, pez e. Kûçik hene, mirîşk e işte. Ê heywanê piçik jî hene yani. Tu salê çend meh tu vî karê dikî? İşte 5-6 mah dikin işte. Dikî zivistanê radiwestê. Zivistan jî sadece malê de xwî dikin. Mal xwê dikin yani heywanê dernaxin derva. Na. Jiyana te agirî çawa derbas dibe? Normal e yani. Bi dilê bi dilê te ye? Rind e. Rind e. Eyvallah. Tu xwazî çi bêjî bînerê Kurdistan TV re? Çi bêjim male? Her bijî Kurdistan çi bêjim? Her bijî Kurdistan. Silavekî jî bişîne ji wan re. Ser çavê min re bira. Bînerên hêja li Agirî me got em biçin qehweyê, her wiha li qehweyê jî bi xelkê me re biçekî sohbet bikin ka ew çi dibêjin ji bûna Agiriyê. Mamo merheba, çawa yî baş î? Merheba, Xwedê ji te razî be. Halê we çawa ye, baş e? Halê me, wele halê me durma me zanî. Na em çiftçî ne. Ji şûnda û fêzeke me heye em ê di wir de başlamişkîne tabî. Çar heb milet vekîlê me hene. Sağ olsun me îsal ewê xwe bire û fêzê û fêz dane elaş kirê. Û fêza me vira boş e. Germê me hilneda. Me li da bire dexiste elaş kirê. Ez kê 30 kîlometreyî ciyayê elaş kirê daye. Em çûne wira. Me perê zaten îsal tişt em hetê perê hat jî me temam da kiriya ereba em lêxistin hatin. Me em çiqa bawermiş bûn dengê me derket milet derket ki me nebû xweyî. Em ji wî re vedikin divê ez yek im ji AK Partî em ji hate bêre vedikin dê tişte destê me de tune. Aca em jî perîşan in arê da axiriya me de nam em di vir de hinekî şikayetçî ne. Doktorê me xestexana me nanêre sê mehê min e tedavî dibim. Ez ji vir re çim dertê me vanê. Ji vanê çim dertê me ez zurmê. Peki bir sürü mesrefê me çi de bir sürü ha gêt gel gêt gel randevu al. Ya randevu 3 ayda bena germi. Hûn jê aciz dibin ji vî haçûn û hatinê. Tabii em jê aciz. 3 ayda bena randevu germi. 3 ayda qeder de zaten öleceğim. 3 ayda sonra. Yani kesê ku nexweş dikeve, kesên ku em bêjin li vê derê nexweşxane baş nîne ji ber wê diçin diçine bajarê din. Heye kes lê nane. Ema min saeta çile re xestexana haydi yürü. Yan van yan ez dirim. Yan van yan ez dirim. Wekî din mesela hûn li Agiriyê ji ber ku zivistan jî li we gelek tesîr dike. Zivistana me bira hûn turimê zanin. Em şeş mehat binê berfê sekin. Şeş mehat binê berfê sekin. Ê şeş mehî em cêva xwe dixwin. Îş tine kar tine em cêvê xwe dixwin. Ê şeş mehî şûnda jî heve ceh genim şû gû davêjin. Ê ew jî cî tine em binê dewlet tilnade em dibin jêrê jêrê jî ticarê jêrê digin nigê xwe ne stiyê me wî yok parastine ji me distînin. Devlet tilnade. Devlet çav dide. Tu dibî derdixî ez ê ji vira hildim her dexme 40 metre 40 kîlometre bi hem dexme elaş kirî. Ê mazût pa ez ê perî jî dime mastî para zorê. Mesref ji hemû ji we diçe. Mesref te ji me Xilas nake. Em nebêjin diharin de. Em nebêjin diharin. Belê serçara ma. Mam em şek pisara te bikin tu çawa yî tu baş î? Ez zaf teşekkür dikim ji hatuna we re ji we re ji ez emeklî me. Ha tu teqewit bûyî emeklî bûyî. Teqewit bûme emeklî me. Wele ez çeşîtî nakim zarê min dikin. Belê. Çend zarê te ne? Du heb gedê min in. Du heb Xwedê emrê wan dirêj ke inşallah. Xwedê ji te razî be. Te berê çi karê dikir? Me berê özel idarê de. Ha tu özel idare devletê de dixebitî. Devletê de dixebitî. Özel idare emeklî bûme. Wele ez sibê zû radim tê me qawê rûzinê mêvarê dime mala xwe. Îşê min ev e. Tu çawa dibînî jiyana Agiriyê li gor te çawa ye baş e? Ez bêjim ez çawa dibînim yanî ez nagerim îşê min çiftçîtiyê miçiftiyê tune ez nizanim. Yanî ez Agiriyê ez bêjim ez rind dibînim na. Wele hene tişt hene nayne gotinê ku ez bêjim. Belê. Ez yaşlî me, ez ha ji tiştek ez bêjim. Tu dibê dem ji min derbas bû. Dem ji min derbas bû. Ji ber ku emekliye newre rek Emekliye newre bêje. Ê baş e, em jî ji xwe hatine ji bo ku ji we re sohbetê bikin. Spas ji bo we, here bin. Ser serê min. Teşekkür dikim. Ser çavê me, ser serê me re hatine. Xebet beşdara tu çawa yî tu baş î? Wele sawa Xwedê ji te razî be. Keyf halê te çawa ye tu baş î Rehma Xwedê inşallah? bavê te Xwedê Allah baş razî be. be sen sağ olasın. Karekî gelek pîroz dike em dibînim ku te maşallah gelek tiştên xweş jî çêkiriye. Piçek ji me re behs bike ku tu çend sal e vî karî dikî? Ez 40 sal ez vî işî dikim. Maşallah 40 sal e. Erê wele. 40 sal e ez vî işî dikim. Çi bêjî dikim. Yani ana gorî meslegê me tabi. Belê, belê. Erê. Ji 40 salê te de tu pirtir çi dikî? Mesela sobe ye, kalorifer e? Kalorifer qazanî me berê çê dikirin. Belê. Duwar qaz hat îcar niha jî firnê nan em çê dikin. Belê. Zaten beriya jî semawar, mangal. Evna min çê dikirin, evana jî çêkirina wê jî gimê îcad kirine. Yani erê erê yanî min hista neytiye ez herim histakî bûnim lê binêrim çêkim tiştek so tune. Ev gi çêkirina min. Tu fikirî çi pêwîst e, çi lazim e û te li goreyê ji xwe çêkiriye. E xwe sac tînin ana gorî çizmiş dikin, çê dikin, derdixin me. Belê. Li gora salan mesela wek te got berê sobe bû, menqal bûn, tiştê din bû. Niha ku gaza xezayî yanî doğalgaz derket piştê wî piçekî guherî. Niha em pir çi ji te tê talebkirinê? Niha firnê nan em çêdikin. Firnê nan. Erê. Kî wan taleb dikin? Gund in? Gunda jî şehir jî. Şehir jî distîne doe balkona xwe de day dine, teras qatiyê de day dine. Nanê xwe dipêje, yemekê xwe çêdikin. Ew yê ku firina nan. Erê. Bi êzinga ye, bi fueylol yanî bi mazot e? Na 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 dar, sergîn erê. Yani sergîn de kermî pes dawir her lê ew. Bi sergîn jî karî kar bîne. Erê erê çi bêj te vê dikeve. Taybet jî li herêma we ji ber ku zivistan gelek dijwar derbas dibe. Zivistanî we şeş meh derbas dibe. Wele zivistana me zêde ye birê. Ji ber wî talep pir e ne wisa? Wele zêde talep tune ne. Wek berê nîne. Na na. Kalorifer zêde talep tune. Xudana pir elektrîkî û tiştê. Er elektrîk û dowa qaz işê basît. Wekî te kî heye ku vî karê dike? Mesela şagirtên te, çiragên te? Gedê me hene dikana me îmanata me mezin sanayî ye. Belê, her sanayî cî we jî heye. Erê erê gedê mora ne mora çê dikin. Belê. Pirtir mesela yek ji dervayên Agirî û derdorê we kîjan bajar ji we talep dikin mesela û dişin heta kê derê? Wele Tirkiye her terefê diçe. Dişe. Erê erê. Înternetê de he telefona aramiş dikin. Tabi histatî jî önemli ye. Belê. Lê de nêrin kê çê düzgün e kê hista e. Li gor wê. Ona gorî wê erê. Sobekî tiştekî ku hûn çê dikin yê bijbûna nan çend sal ber xwe dide? Deh sala diçe. Deh sala diçe. Erê wele min sifte yê derxistine deh sala diçe hela Tişte pê nehatine tek tuk binê dixete wek têne. Firinekî ya ku ji bûna nan bipêjî bihayê wî çend e niha? Niha boya here piçûk deh e. Erê. Boyek wê meztir heye 14 ye. 14 ye. Daha mezinê wê 18 e. Daha mezinê wê heye 25 e. Daha piçûkî en piçûkî wê heye 9 e. Te kedekî mezin ji bo mala xwe û Wele zarê xwe wele me daye. emek kiriye, me zaf emek kiriye. İnşallah em ê qarşılığı wê bûne. İnşallah inşallah. Xwedê ji te razî be. Gelek spas mamo. Lê dayê Minî Besrayê sêdenga gazike gohdelê lê Wasiyayê lê laho serê min qurbanayê serê Silêmanê me şekrê maqbûla me li boyno serê sermê serê xavîtiye nava avê nivînê. Fezende Silêmanê me gazike golo leho pêşa bavê ve hudûdê wîranê pey bavê we dan de bir kerkerê qere dizamyê laho xiberdan devê çeran kotayê de ya wî lê xêr û berê berê da toyne mê mala Emerê û ca mirînê mala Şêxê û Besrayê Digo delê lê wasiyayê mala û bednemînê Sertî baxayê kela ko bê destê wî dane semîra ta darê çapitiyê Lawa tilî bê cê balmûtê serê xwe ra birî. Êlê laho elfesiya zarok el ber emê zahme girtine li me wê da ça digirî. Go besayê digo derê lê wasiyayê mala û ezê min ê xewnekê diye ber xewnê weza dînim. Lê laho wezê çavê digerîne nagerîne qeman lê zimayê ji mala Emer kesekî jê nawînim. Min ê li bala xiverdayê dihebi sêrbaz wêda tên serê Silêmanê Ehmed dêstanê min ê li sêrbaza kirê hêvî gazî min got bide xatirê navê Xwedê û nê serê Silêmanê Ehmed binde min ez ê ser mala Emer doy bişînim. Got sêrbaza li Besrayê kire hêvî gazî got delê li Besrayê çima tu nizanî serê Silêmanê Ehmed Mêhediya biya dîgar şayê xira bişînê lê dayê. Lê lawezê bi kar di sala mergê me apê min reş be lawo berbistanê min dikelê lawezê kê bimêjînê. Bînerên hêja em li Agirî ne, li kolanê Agirê em geriyan her wiha me pirsa dengbêja jî kir ji ber ku dengbêjên vê derê jî navdar in, komeleyekî ya Agirê heye ku ji 2003 an vir de ew komele hatiye avakirinê û Ji wê demê heta niha xizmet dide bi navê Evdalê Zeynikê. Niha em li wê komeleyê ne û dengbêjên yên Agirî jî Kekê Evdila, Kekê Osman û Kekê Ednan dengbêjên ku Agirî ne û di vî komelê de gelek dengbêjên wan hene lê niha di vî civakê de em ê hem bi wan re sohbeta xwe bikin hem jî wê ji bûna me Kilaman bistirên, em ê yek bi yek wan jî binasin. Kekê Evdullah dixwazim ser de te binas bikim. Tiştekî kurt testî ji me re behsa xwe û dengbêjiya xwe bike. Abdullah Kızılkurt, xelqe Taşçayê me Balıkgolê. Belê. Çend sal e dengbêjî dikî? Wele em hemû 20 sal heye dikim. 20 sal ji zarokatî heta vê demê. Her hemû rew me dengbêjiya me heye. Ê baş e, spas bo te here vê. Kekê Osman, tu ji me nasînê? Wele navê min Osman e, ez xelkê Eledagê me, gundê me Reboçî ye. Ez piçûktayî de dengbêjiyê dikim, jê hez dikim ji kilama, dewam dikim. Carna têne mala dengbêjan bistirêm. Tu çend sal e dengbêjî dikî? Wele hema Biye nêzîka 50 salî. Yani ji zarokî heta wê demê. Heta îro em dengbêjiyê dikin belê. Belê. Kekê Ednan ka tu jî behs bike ji me re. Belê hûn ekîba xwe ser çavê min re hatine. Ji Amedê hetanî Agirê. Gelek spas. Em me navê xwe daniye dengbêj, em dengbêj olarak me nivîs yalnız bavê min rehmetî dengbêj bû. Em ser şopayî dewam dikin. Eva jî em bêjin me jî emrê 55 e. Mîrî hema em nêrdeyse yanî 20 sal em 25 30 sal em yanî vî Ji bavê te ji bavê te gihiştiye. Belê belê belê. Baş e spas bo te jî. Kerek ji me re kilamekî ya herêma we ji me re bêj. Birave ser çava. قال دير مقاوم يا سلام الله شودي وسوار سوار الله بيري كوزي قبابي محمد كي وزراين قرانا خبرنا سلام الله شودي كبرا تراجع فاهد سر ميدان كريم احمد بابي بابي من عمر بشي امسكنا امسامي خقرين ناقرين دوري شيخ كل النابين Zülfenali caşı var sere karşı kozi kanaşı Kesektine canı gemişine panosa rengi cebave halo ke usim şare Arap. الورى خدم مناورة كان ضرب بشمن بشمن میره ولنا ابنا إلام إلك درانا محمد بجودا ترسم بشتي بارع محمد آه الو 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 ملي عنا القوة ولا أمي هامنا خشا أمينا يا أي لا لا شبي بابي تقول أمي أمينا يا أي لا لا بابي تقول تصيح دي وادي واحد ببان لنا أي لا لا وجرب برا فضاء برا قاز كل ما ضانيا شمال جاري ناول أزبرا خذ مي قلنجا قناتي وش كاسي واسك عويتي لنا أي لا لا قلنجا هاني جبرا بفرع يا بنايا أي لا لا باريتي ناول هذا كل سوال مش بقى إجا شبع بلا وش هذا وش لنا اخذ يا عند يا اخذ يا الو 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 بديت والله بعد كاد النهاية وطاق الجبال خراد نهاية من عضان بوقل كذا شكل يعني نهاية من نقول ما على بار تشاود بار ما شاف من ذا وبيشارة في قضاء قلنا من هنا في الشيك وسداي رحمة أزنايا إساج برا فناتي مش كسن عباس قيمتي يعني نهاية أزيد الدنيا ملك ما بكسي يعني نهاية حتى سيرش كثيرة بعناد. Ax dilê min yar ya ah dilê min yar ya dilê min yar ya Menê amanê go gul ngazê te dayme ez serê oda xwe li jor Ay la la wazê duakim ji xaliqê alemê ji kara keremê padşahê li jor Belkî Rabbê alemê nawe le basikê Ez çavê min vedike basikê vedije Erwîneye Ax wey dunyayê wey dunyayê. Saet xweş, here bin, here bin gelek spas. Bînerên hêja em li Komeleya Evdalê Zeynikê li Agirê bûn, em ê li Agirê û li Bazîtê berdewam bin. Ez ê diketim de kaşiyayê me dê diya de kiraşê dî laveye hevî. Ama cem ama düsü de. Buldu bu qesr û dil ara avnî le çûn hatime, Kil kerem Îshaqe hem ya Rabbî husnul hatime. Bînerên hêja dema em hatine Bazîdê konaxa Belûr Paşa yanî Îshaq Paşa bi rastî kevneşopiyekî mezin heye li wê derê. Dîrokekî gelek kevnar heye li wê derê. Niha bira kekê Husnî vê ji me re behsa jiyana ya Belûr Paşa û konaxa wan û û her wiha ku çawa hatiye nûjenkirin wê behsa wan bike. Kerem bike kekê Belê Husnî. ser çavan hatine. Wan Kurdistan TV ji başûr hatine ser çavan. Ser çavan gula da. Qesra Belûr Paşa 95 sala dewam kiriye, hatiye çêkirinê. Temelê wê qesrê Mîr Mihemed pir bela vitiye. Mîr Mihemed pir bela jî kalkê me ye. Piştî wî Mîr Mihemed pir bela çe emrê Xwedê Belûr Paşa Çêkirina karê ew dewam dike. Berdewam dike. Berdewam dike. Ji ber vê ku 95 sal bela. Ji ber wê. 95 sala çêkirina keleyê qestê Bi dawî hatiye. Bi dawî hatiye. Di 95 sala de dest pê dest pê kirine û 95 de jî xilas 95 de xilas kirine. Rast e. Navê kelê bi tirkî Îshak Paşa Sarayê dêjin. Asil navê kelê bi qesrê dêjin Qesra Belûr Paşa. Kurdî, zada Kurda çekiya ya Kurdan e, ya malbata Kurdan e, ya bavê Kurdan e. Wî çaxê çaxê Mîr Mihemed pir bela çaxê başlamişkî çê kir. Jê sual kirin got ev çi ye tu çê dikî? Got ev e qesra Kurdan e got ez çê dikim. Belê. Niha ev e qesra ya Kurdan e. Dîroka me ye, dîrokeke mezin e. Me dît ku dema em tê de geriyan me dît ku maşallah gelek mezin. Te behsa odeyê wan kir. Te Belê. got çend ode ne, harem û selam û cî dadê piçek behsa wan bike. Haram tabi te bi xwe jî dît haram û selamî jî heye. 365 odeyê wê heye hemû Belê. yê qesrê. Tabi hundirê wê de mizgefta wê heye. Mehkeme salonê wê hene. Ziyavet salonê wê hene, mitbaxê wê hene, hemamê wê hene, debo wê hene. Ji bo wê derê 65 ode ye. Ode hene, jûrê wê hene. Erê qesr e. Û wekî ku te jî behs kir, cî dadgehê, cî darizandinê mehkemê hebû. Yanî li wê derê dadiniştine, biryara sandine, heger tiştekî hebe li hev şîrove kirine. Piçekî behsa wan jî bike. Belê tamê eva bazî şerekî qedîm e. Dîrokeke wê mezin heye, dîrokeke wê kûr heye, heta 4000 5000 sal. Eva Bazîd wî çaxî sancaq bêrge ye. Yani îyalet ye, îyaleta Kurda ye. Tabî kî mehkema wê, zîndana wê, ewna hemû nava hundirê serayê de bûne, nava hundirê qesrê de bûn. Ji bo wê ez dêjim toplama wê 365 oda ye. Belê. Ez dixwazim bi kurtasî jî tu behsa gora Ehmedê Xanê bikî. Belê. Ew berê li wê derê gorekî biçûk bû, piştê wî wekî kirine turbeyekî. Çek behsa wê bike ji min re. Esil ew tirba Ehmedê Xanê berê beriya wê min bi xwe diçûme ser min dît ewa çênekirî bû. Esil ew xaniyê wî bû. Çaxê Ehmedê Xanê çû behrama Xwedê li xaniyê wî de hildan. Xanî paşê xere bû tirb devre ma. Piştî ma sala hezar û not û sisiya de not evet not dudiya û not sisiya de belediya Bazîtê yani şaredariya Bazîtê ewa turba ewa camiya yani ew mizgefta ser Ahmed Xanî çêkir. Spas bo te û zanyarî te. Ez spas dikim ji Kurdistana TV hetê Bazîtê ser çava ser sera. Em niha li Bazîdê ne, li Bazîdê her wiha em hatine ba Turba Ehmedê Xanê û cihekî gelekî mêjû ye. Di demên borî de li vê derê tenê gor bû, piştê ku hat nûjenkirinê niha wekî bi vî halê turbeyekî hat çêkirin. Ji bernameyê li Bakur ez pêşkeşvanê we Ferhat Mehmedoglû li Bazîdê li ber çiyayê Araratê li ber nêzîkê qonaxa Îshaq Paşa û li nêzîkê turbeya Ehmedê Xanê em li pêşberê we bûn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.